Anyang laki din! Kaano tangatamot ang makapan ijay bangkag lakay? Ha? Sigurado nga adun tinagango abo nga tinyog ijay. Ang mga no nagtitin nagdapay kit din Ay kit, sigurado aday tabakit. Hehe, bayam, tenton awan trabaho, mapanta. Unman lakay, sayang mat dagijay bunga launay tinyog. Wen nga road, mabalin nga ilako day jay, wano aramiden alana. Ilako tamit laeng. Un lakay, uray siya kun ti agsinglag no iso. Tawan mat unay ti pakakumikumak dito'y balay. Oh, da kayo magayam nana, nagkapon nyo. Ay, nagapu akijay talon may, napanak nagiwaras iti abunaw. Ay, wun gayam, lima basak ijay bangkagyaw. Adumot tinatin nag-abo nga tinyugyaw. Kastaya nana, ay, sayang Sayang talaga. Mapanyopidutan, ta sayang mat. No kaaruba ti agpidaw. Amumot ang dagiti kaaruba tayo adaduma. Agburas dapay ti saan da amula. Wen nga rod nana. Ado nga raw jay natinag. Agkaiwara ijay puun na. Barang awan ti papanan nila kay ko inton bigat nana. Tadwa kami amapan. Ay wen saan mo akabailan no si kalaeng. Mapanyo alaen dagijay. Ta saan da kayo nga unaan ti kaaruba. Magas ni nanason niya itay lakay. Nakuna na nga adu ka no tinatin nag-abo nga tinyog tayo ijay bangkag. Ay kasta ka di ba kay? No awan ko matipapanam inton bigat, tadwata amapan. Ay sus, at dati papanak bakit? Saan mo't amabalin na sa anak amapan nagtrabaho? Kahit saan pa'y analpaster aramiden mi ijay site? Kasta niya. Wen, alagit mapan kalata bakit? Basta saan mo abunagen. Uray iyornong mulaeng. Tasyak ton ti mangibunag dito'y balay. Un nga agpaisoan niya. Bareng awan ti papanakin don Sabado. Ta ibunag kunto, bakit? Un ang arod, tamasapa ak amapan inton bigat. Kalpasan ama itulod ko ti anak ta ijay pagadalan. Si kamot gayam kumare. Anya nga dito imot mo anak asako. Ay kwa, nyug day to'y kumare. Nagapuak ijay bangkag me. Napan ko inyor nung dagijay natintin nag-abo nga tinyog me. Nagawitak mutin iti talo piraso. Iso day to'y inkargak iti sako. Kasta ka di? No, siyak. Ay, saan ko pa'y amasapul tinyog? Ha? Apay, namagaayan kumare. Isong agsinglag kan itinyog. Ay, saan mo't kumare? Si kaki di mo. Oo, di ko namkit di na magangaminan. Iso ang masapon nga agsinglag ka itinyog tapno pagpagalis. Tapno saan da ka nga isukat nila kay mo niya. Anya? Anya lakit din ay. Naimbag ka pa'y di na tanaragsak ti aldaw mo. Anya nga'y tikat katawaam. Ay, anya lakit din ay. Katkatawa ak man dadya amarya nana. Makapaala ka talaga. Kat, ibagam nga ruden at imakagapaw. Tapno agkatawa ta adwa. Nasabat ko nga min itay. Sapay bigbigat ang nagapu di bangkag da. Adaimot na anak kasako. Niyog ka no. Isu ako nak. Siguro, iso ang masapulan nga agsinglag itinyog ta pagpagalis na. Tapno saan nga isukat nila kay na? Anya? Ay, una yan dadya Maria. Kasi matano na maga. Anya ka din day tanga ibagbagam si kadina. Pudno mat na piman mat no na magan, isukat nila kay na. Anya, kasanumit na ibagaan na maga ni Maria?
Kat no bigbigat ala pa nagala itinyo kay bangkag da. Singlagan na kano. Ha? Bigbigat pa ko naman. Anya? Ay, di nakaatalaga. Piman mat ni Mariano na magan. Talaga ang isukat nila kay na. Anya lakit din aya. What? Naimbag pa'y kanyak. Ta saan ko ang masapol ti agsinglag itinyog. Ngamen, sa anak pa'y anamaga. Ay, iwan ko sa yung babae. Wan mare, saan ko pa'y ang masapol ti agsinglag kunakmanan. Gaputa, nag-alisak pa'y mat. Iso ang masigurado ka sa anak nga isukat nila kay ko. Anya lakit din aya. Kaubingak pa'y lang. Ha? Ay, piman mat ni Maria namagan. Anya? Ay, awan manlat ka ammo-ammok. Akas tagayam tinapan na imbagbaga dito'y tersina yo, nana. Isumal ti may na imbagbaga di na minsan anasapa nga imay ditaw eh. Ay, una yan. Inikan na ti kay papananje panagbagkat ko itinakasako anyog. Ay, salbag kit di. Amumutan ti ugali na dayjay. Amin amakita ti dua amulaga na. Kat ikan na iti kay papanan na. Ay, anya lakit din ay ah. Anya kumaaga po nga isukatnak nila kay ko. Nasingpet nila kay ko anya. Saan na nga ammo ti agbabae akas lakin nila kay na. Ay, naku na maun Maria. No asino pa iti babaero ti asawa na. Iso pa iti naglaing asumao iti kakasta. Ay, una yan aya. Ang okay lang ang nana. Be kind to animals. De, apay nga itaka lang. Anyat oras na. Alas 12 iti rabi eh. Ha? Kwa. Adala na panan me. Kaduak ni pare Juan. Rason mo mananda kita. Naimbag pa'y jay manok tano sumipngatan kat agapunan. Ngamsi ka a pamilyado tangat rabiin no agawid ka. Unay na di na. Nabambanugak malalagga po iti trabaho. Kastakit din ti bagbagam. Anya? Trabaho nga ibagbagam alas 12 ni tirabi eh. Uray ko naman nag-overtime ka. Adaya ti overtime maingana iti kasto nga oras. Anya lakit din pilo. Nabanlugan ko nak. Kaya't kundagin na na. Isa pang asim ta sumarding kan nga agniwat. Anya? No kaya't mo ba lang ti agsaw-saw. Ijay kan bagin na sila da maturog. Diyak kaya't nga dakay dak. Mawatam. Anya? Ay, jak amunoan niya a klase apa nagpampanunot ti addakin ni Dina. Ne, taapay manan ba kay? Kunana kano ijay tersena ni nana mo na namagaak kanon. Iso anas kan nga agsinglagak itinyog tapno pagpagalis. Taamangan kano nugaputan na magaak ket isukat na kon. Ay, susapaw. Kasano kung mamot anay bagahan na dayta? Idi ngamin na minsan anapanak ijay bangkag anagalaak itinagango anyog nasabat ko. Ay kadi namag na ngamin no anya jay imot ko. Imbagak anyog. Ay, una yun, Adina. Jak amo nga inikan namanen iti kay papanan na dayjay. Namagaak kanong arudon isong agsinglaga kun itinyog apag pagalis. Ah? Tiyawanan bain a babae? Ay na. Bye-bye am kadilatan ba kay? Awan madlang serbina no tutupam dagiti kasken ko na. Waste of time laeng, bakit ko? Nasaya at may ka dito'y tersinak si Kadina. Ha? Apay ka dinana? Salud-sudok lang. Nupudno ka di jay nangagaw. Nga da ka no chicks nila kay mo ijay ilay. Anya? Ay, dinak angaw na kastanana. Jacket timang angaw no kakastabang banag. Nay,
Iso nga rod asal salud sudak no pudno. Tada nakakita kadakwada akadwa na ti chicks na. Anya? Paliiwom ti asawam di na. Ang mga nuluglugitan ng ti ulom nga awan ka amu-amaw. Narigatan. Ha? Nagpintas ka no ka jay chicks na. Batit ka no a babae ngam nagpintas. Nag-cute ka no tilangana. Anya laki dahin. Dakon amo no nyat aramidok mari. Ha? Apay anak ko namday ta? Ado nga may nanti mangibagbaga kanya kung adda ka no chicks nila kay ko jay ili. Anya? Hala ka. Ang mga minun na magakan. Iso nagsapulan itinagalis. Ay, shush! Narigatan. Anya? Ay, unay kamatan. Imbis nga hindi nga yan nakiti parikot ko. Ngam karkarwamot. Ay, unay kan. Maangaw ka mamit, adi. Anya laki din aya. Ay, ti kasayaatan nga aramidam. Sa lodsodom ti asawam. Kasaritam itinalapat. Kasla kalapat na day tarupam. Ay, salbag ka. Anya? Ay, unay mo day tan apa nagsasaom kanya kon. Kitpod no, may. Basta kasaritam ko na. Mabutungak nga rod mari. Kasanon nga ino ti isong bat nakat. Wan pud no nga ada babae. Anya nga yung ti aramida. Ay, apo. Parikot ko launay mari. Ay, namagakan! Iso nga insukada kan! Agpudno ka man si Kapilo. Ha? Anya ko matipudno king kadina. Pudno ka di nga da chicks mo dya ili. Wan no saan lang tisong bat. Anya. Wen, pudno nga da babae. O anya, napnagkan? Anya? Ay, apay ana aramid mo kanyak ti kastoy pilo. Anya ka di tinagkurangakan ka. Basta, kapoy tinakalalas nga ugalim. Napukawan ti panagayad ko king ka. Anya? Ay, pangasim lakay. Urnusan ta kumamat ti amin. Ikarik nga agbalbaliw akon. Ha? Promise. Baliwak amin ang dagiti ugalik asaan mo akay kayat. Pangasim kumamat dalikli ka mun ti babaim. Matayak lagi dinukastoy lang. Anya. Pangasim lakay. Maasyan ka kumamat kanyak. Anya? Ni Pilong at da babae na? Un mare, kano day ta tagwarwara sa damag dito lugar tayo ita. Mainit-init pang chismis. Anya? Ay una yan. Di na magpay kano ni Dina kinkwana no pudno. Ay inamin na si ka. Oh my gosh! Apay ngay nga taan nagsapol pa'y laang ni Pilo. Kaadda lang nga ruden ni baka na. Siguro, namaga. Saanan anagalis, iso nga insukat da. Dahil tangarod mo lang ti ko na kinkwana mare. Namagan, iso nga insugada. Payman ta ibagak tuken kwa na numasabat ko. Ibagam tayo sumudi ka na yun na nga ibaga idiking ka. Un nga rod, kasta unay apan ang katkatawa na idi kanya. Nasabat naklaang anagbagkat iti nakasako anyog. Ibaga nakit din anamagaak kano. Iso amasapul kunti agsinglag tapno pagpagalis. Ay tiyawanan bain. O, anya nga ita. Iso lang nga rod ti insuka da. Ha? Anya lakit din. Aya. Ay, masabat kuntula day jay adina. Ha? Ne? Apay manan bakit? Anya manan ti adda kada kayo iti dadya adinaya. Nalabas ti panangkat katawa na idi kanyak. Nakunana anamagaak kanon. Iso nga agsinglagak iti nyog apag pagalis. Tapno sa anak kano nga isukat. Ha?
Itangay, iso lang nga rutin, sukat nila kay na. Na, anya? Ay, insukat nila kay na? Katwan, confirm nga adda chicks nila kay na. Inamin na pa'y kinidina. Ay, una yan, aya? Ha? Sigurado nga iso tinamaga, iso nga insukat da. Ay, kunakon ka, sikat masabat ko. Ha? Apay Maria. Adda ka di ibagam? Adda talaga ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya rita? Nadamag ko nga men nga insukat nakakanon nila kay mo iti ubing si ka. Pudno ka de? Ha? Iso siguro nga insukat na ka, gaputan na magakan. Saanin anagalis, ha? Anya laki din di na. Anya ka din dita nga ibagbagam si ka Maria? Tikunak, may salaeng ti kayat asawon dayta. No apay nga insukat na kanila kay mo. Saan kan anagalis na magakan? Iso ang masapol mo ti agsinglag itinyog. Bareng addapay namnaman na ngagbalbaliw nila kay mo. Ay, pangaasim man ta sumardang kan nga agsasao. Taang mga no, madurab ka na eh. Salbag kiday. Anya, makaungat ka itimbagan ni Maria kan ka. Kat isumalaang magtiimbagam idikan kwa na. Ha? Imbagam iday masapul nanti agsinglag itinyog, tamangan no isukat nila kay na. Anya? Anya ngay ita, si kamutin sukat da. Siguro si katinamaga iso akasta. Ay, nina naman. Ay, awanan din na. Insukat dakan. Ingkan dumawat iti bunga tinyog ni Maria. Tarugyamun tagsinglag. Tapno adda usaram apagpagalays. Ay, salbag ka. Anya? Masapul mun at talaga ti pagpagalays. Tapno sanda ka nga isukat. Wano na yunan. Anya lakit din aya. Ay na, Mare. Awan ti karba nga mamaasar ka ni Maria. No, nyaman din na ibaga naking ka. Awan karba nga mamaasar. Ha? Idin to pa si katinanguyoyaw king kuana. Awan nanggag mo, manipod king kuana. Nga oray imbagam ti imbagam. Anya? No siyak ti si ka, instead of wasting my time nga agungit-unget, hingalatan nagdawat iti bunga tinyog. Ta iso singlagam. Anya? Ay, may sakamot, Mari. Ay kat isumat, agsinglag ka, tapno da pagpagalis mo. Kita, saan ton nga agchiks nila kay mo? Ang mga wagmalmalam nga dalatan ijay uneg, di balayo. Anya? Ay, agtungpal ka kaditi imbaga, anya laki din aya. Padasem! Anya rita imot mo? Kun apay nga imay ka dito balay mi? Saan ka nga minan amaranranaan ka? Iso asyak man latan ti may dito'y balayo. Anya? Nyog anagango da ito'y nakasako. Talo a piraso. Ha? Kat? Ano ako madayta? Kunwari ka pa. Ay katsing lagam adi. Tapno adda pagpagalis mo. Wah! Anya? Ala, rugyam kit din. Tapno into nagawid nila kay mo. Addan pagpagalis mo. Iti kasta, saanan nga agbabae iti ubingam si ka. Nagalasa na ugalim, salbag ka. Pumanaw ka dito sa wanak no di mo kahit ang makakita iti star. Panaw! Apay amarurod ka kanya. Katsyak lang arudan tinangyag itinyog asing lagam la. Ay, saan ko amasapol dayta? Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din!
Nasaya at tasimmangput ka, nanak ko. Ay, pasensya kayo, nanang. Narabyanak manan. Nakitak man jay in my dame a pregnancy test. Asino ti akin kuko iti dayjay? Ha? Ninanang mat. Ang mga nunalipatan yung agad-adal iti nursing dayto anak yo. Sampel na ang dayjay iti school. Ay kuna lakit di Una yan, nanang. Danag yun, aya. Awan boyfriend ko. Sampel na ang dayjay iti school. Kasta aya. Ay, kuna laki din. Ipamaysak pa'y ti agadan, nanang. Aguray pa'y day ta boyfriend. Sakit laang ti ulo dagita. Dasaya at nukasta anak ka. In my dekla day jay. Tapno magulwan dagiti chismosa dito lugar tayo. Isuka pa'y nga imarites da. Awa na talaga day nga ana. Imala iti anak nakin kwa na. Nyalakit din ay. Ha? Anya di bagbagkam? Bigbigat pa ila, ngam nagmaya di baggaag mo. Kas kalaguyong, ho? Nakita namin ti may day anak ni Ana. Ni Sheena ngay. Pregnancy test mat a positive. Oo na yun aya. What? Garampingat at talaga day jay. Imbes at di panagadal na kumatiin to na rin na ngam jayla na pan nagpasikog ti inununa na. Ay, garampingat at talaga. Oh my gosh! Ngam sa bagay, kas itinakunak, saan anakaskas daaw. Takas jemot ngamin ti inana iti. Nasapamot lang ang nagsikog. Iso like mother, like daughter, adi. Hay nako. Sika at talaga. Kung naglagi dinoan niya tumay mo ibaga dito terse na kabigbigan, day talagayam. O na yan, Marites? Anya lagi dinaya? Rabin, ngumita ka lang. Nagmalmalong nga awan ka dito'y balay. Ha? Unay ka matay. Imbes nga gasikaso ka kumamot dito'y balay. Agdalos ka naglaba. Saan mo? Nakita lang mapan makichis-chismes ang mong nga ramidon. Nagadulakot na imbagamon aya Danilo. Kasano ka sana ka makaungit? Aggapuha ki trabaho, siyak pa'y tagluto. Aginaw ka nagdalos dito nag. Ang laki di mo tayo. Ala, Uston. Rabrabi nga kung ungot ka. Nakababayin ka nagiti ka aruba makangkangag kan ka. Apay, maturog kan lakay. Kitrabi na. Anya pala ngay taarami din no sana maturog. Mabit laang, tada ipadamag ko kan ka. Ha? Anya man daytan? Nakita namin ka, tiin may day na di anak ni Ana. Ay na, naggubingan a gumarampingat. Imina at talaga day di asina. Ay na Marites, anya ka din daytan ibagbagam. Pudno nga ro ti ibagbagak lakay. Pudno man unusan. Anya ko mga ti bibiyang mo, numasikog ti anak na. Di ura piyag sikog da nga gina. Anya ko mati bibiyang mo kunak manayin. Anya? Di ka latagulimag. Nanyat makitkita pasamak iti karuba. Ay, Marites ka talaga. Ngana, maturog kan. Sana day takaruba ti mapan mo ichis-chismes. Salbag ka. Ne, Rabin, nga maada ka ba lang dito terse, si ka Harold. Apay, saan ka kadipay nga gawin? Ha? Ay, kwa manang. Madamdama pa eh. Adala orayag bi. Oy, amok, nga sino dir orayam. Ha? Nakita kayo iti na minsan, Ada kasinsin na labay mo abalasang. Sino dahi jay? Ay, ni Claire manang. Kaya na ko. Anya?
Ha, ang dagaya man kaayan-ayat mo. Ay ngam ne, kitam Uray makiayan-ayat ka. Ipang pangurunam lata kuma, di pa nagadal mo. Ay, uwin manang. Tane, narigat, ti awan malpas na. Panunutam ti gastos dananang, kentatang mo. Oh, si kamat gaya machine na. Anya ti katangam. Gumatangak man iti may sa apak anapkin manang bebang. Napkin? Ne, ha? Ay, kunak manuwasi kong ka. Masikog. Nagkunamag iti day tama nang. Ay, kito'y sumatim may imbaga ni Marites iti na minsan nga aldaw dito'y. Ibagbaga na, masigog ka kano. Nakita na kano ngamin, tiin my dame a pregnancy test. Ay, una yan ni Auntie Marites. Talaga at chismosa day jay sipod pa'y. Nakakita lang iti positive a pregnancy test. Ngayon may date. Ibaganan asyak ti akin kukwa. Ay, amo matanday jay, noon yat simrak iti panunot na ison. Saan ko ako kwa day jay manang bebang? Sample na ang day jay school. Ay na, una yan ni Marites. Di na pa'y matpan kan nga umuna. Ay nga, napanamatan imbagbaga iti tao. Naalabayan nyo lang ang manang. Awan parikot kanya. Mauray anya pa'y tinuwarwaras na. Kunak tumot kat. Pampanunutak pa'y laang ang pimayson. Ha? Anyat kayat mo asawa, anak ko. Napanimbagbaga ni Auntie Marites iti tattao ama si kugak kanu. Anya? Una nang, sigun kini manang bebang, iso kanu tinapan na imbagbaga iti tattao. Nagubingak kanu ang nagsikog, garampingatak pa'y kanu. Anya? Ay una yan na Marites dayjay. Saan pa'y anagdamag no akin kuko iti pregnancy test? Ngam na panan imbagbaga asi kati masikaw. Ay, una yun dayjay a babae. Sa bagay, hindi pa'y akas jay ti ugali na. Ay una nang, ngambayan yun. Awan parikot kanyak. Uray anya pa'y ti sasawon na dayjay a babae. Ala, taurayin na ti panagpas ngay ko, sigon iti istoryana. Rabi imot tayo. Gamawang pa ita anak ta. Ha? Kasla ka na ayon mo ta na marabyan tong galagawin. Di ka kadimantanagan iti anak ta. Gaputaan mo nan ti aramiden na. Saan akas iti anak ni Ana? Nagpasikog lang. Ubingan. Proud pa'y amang imayde iti positive a pregnancy test. Anya. Amo ni Harold ti aramiden na kunakmanan. Agad adal ana imbag ti anak ta. Iso amaawatan ta kuman no apay akanayon ang marabyan. Ay, sapay la ko mga rugtakas ta. Ala, maturog kanta siya kung ti mangura iti anak ta. Good night lakay, my loves. Apay anarabyan ka? Kanayon kamutan ang marabyan, tunggal agawid ka. Ninanang may. Adalangin na ramid mi jay school. Ay, siguradom lang nga pudno ti ibagbagam Adaya mo ti sa balya papanak. No saan nga iji pagadalan nanang. Malauston. Agina na ka, taing ka mga ni kusina. Tapno makaturog kamutan. Uwan nanang. Nanang, ada good news ko. Oh, anya day ta anak ko. Manulaangin abulan, agradwara kun iti kursok a nursing. Ha, ay nakastaya anak ko.
Ay nakaragrag sakak man iti dayta nga imbagam. Kamaudyanan na kat makagraduar ka laangan. Hunanang, ay sigurado amas daaw ton dagiti tattao ken ka. Taapay ko mananang. Wen tati amuda ka masikog ka nga umadaning ti panagpasngay mo. Una yun chismis ni Auntie Marites. Anya lakit din aya. Ngam ala, never mind, nanang. Oh, apay akas ta tilangam Harold. Ada parikot mau? Nanang, Apay, ibagam ngamin ano ada parikot mo. Tapno ammo mino anya dayta. kuha nanang. Nakasikugak ngamin iti balasang. Anya? Pakawanan na kumananang. Iso ti parikot ko ita. Kung ti may sapay apakariribukak. Duada ngamin nanang. Ania? Duada, ana si Kugam? Nanang. Balasang ni Maysa. Kung single mom ni Maysa, bakit nga amang siya? Ania? Ay, unay kamatan, Harold. Aniyan day ta anastrak mo. Ay, kunaklakit tino igagaad mo, ti panagadal mo. Ngam saan matgaya? Pakawanan na kumananang. Ngam sa anak ang makagraduar. Gapot sa anak matasimsimbrak iti mano bulan. Ania? Aming nga allowance ko nga itid yo. Itid kumot ko ni Jamaica. Kasapulan na ngamin ti kwarta ita. Nang runa iti pa nagpapacheck up na. Ania? Ay, unay ang tikas to'y lakay. Kunaklaki tino agad adal anay bagti anak ta. Ngam saan mo't gayam? Anya. Apay anak ko naman dayta. Kat no nagpudno kanyak itay lang. Ha? Nakasikog iti balasang. Kan saan lang aday ta. Duwada na sikugan na. Ha? Malaksid iti balasang a girlfriend na. At dapay ti may sa single mom. Anya. Ay, jakon ang muno niya't aramidak lakay. Sayang dagiti amin agastos kan kwa na. Kunaklakid din o ti panagadal natin intunaran na. Saan mo't gayam? Anya. Una yan ti kastoy. Kat sa dinutayan na. Ay, pimanaw. Mapan kano jayan ti girlfriend na. Mapan na kano kaduaan ang mapan agpa-check up. Salbag iti ti kastoy. Manang bebang, umay kayon to iji balay minu Sabado ha. Ha? Anong meron, babaita? On Wednesday will be my graduation day. Kat inton Sabado, at damot basit sagana apag sasangwan iji balay. Oh, I see. Itabay lang, congrats, Sheena. Agyamanak, manang bebang. Mala, tauray sa anak amang lukat dito tersena kitun Sabado. Umayag to tumulong agluto ibalay yo. Ha? Ay na, agyamanak unay, manang bebang. Oh, awan na nyaman na. Basta sika, babaita. Ang mga awan di ba pa namno Sabado, Mare? Awan mo't mari, apay ka di. Mapantan to iya balay da kumari Ana. Blowout ni Sheena nga anak na. Graduation na iton bigat. Anya? Graduation nga ibagbagam. Masikog mo't ni Sheena, saan aya? Kunak ano madani pa hindi pa nagpasngay na. Ay, una yan dahil tayo chismis mo, Mare. Saan mo damasikog ni Sheena? Agraduar nga rudan. Anya? Sika lang may tinakaibaga iti dayta, gapo lang iti positive a pregnancy test, anakitam idi nga in my day na. Ha? Siyempre, nursing ti kurso na.
Iso nga adalan da talaga dagiti cash jay abambanag si kakadiman. Ay, managipapan kamat ngamin unay. O itagraduaran jay kunam amasikog. Ala, mabandan to makibalanit inton Sabado. Ay, sana all talaga. Sana all, kunakmanan. Ha? Kapag kasama ti bagbagam. Sana all ka, sana all. Kas kalago uyong. Sana all adi, aggraduaron ti anak. Ha? Naimbag pa di anak ni Ana, ni Sheena, aggraduaron iti nursing. Nakariknak iti bain iti naamwak. Aggraduar gaya mon ti imbagbagak idi iti tattao a masikog. Kapo iti positive a pregnancy test nga impost na iti Facebook. Anya? Ngam ti anak ta, nga impagarok ta nga agad-adal ana imbag. Nakasikog iti uray ladwa a babae. Nga isukit iti parikot ita. Salbag kide. Laita, manang ipapan ka ngamin. Di ka pa'y napanagnagan. Ngam napan mo kit din in chismis. Anya nga ita, si kalakat nga rod tinakababain ita. Nyalaki din bakit? Ay na, naimbag ta na kaumay ka, kumare Marites. Di ka mulay nayabanan nila kay mo. Ha? Ayun, Mari. Imaya ko na, oray sa anak nga inawis. Naibaga lang amin ni Bebang kanyak, iso nga imayak latan ah. Si Kaki Dimod. Umayak kumay din na minsan pa'y nga aldaw ije palayo. Isu na laeng tamakumi kumak anang isagsagan ay tinasken ama isagana. Ado ti inubrak dito'y balay, Maray. Saan ka mo ngamin amaranranaan? Kasta ka di ko, Mari. Ala ingkay ijay ayan dagiti makan. Mangantayon, ipagpabalayo ka dilatan. Agyaman ak kumari ah. Ay wun kumaray. Thank you Ala, Mari. Inak nga rodan mangan. Nay, nagawi doon dagiti tattao. Ngam naudi ka mo dito'y Maray. Ayuhan, Mari. Ingagarak at talaga tinagpaudi. Takayat ka kumakasarita. Ha? May papanitian niya, kumare. Kwa. Kinapudno na kat mababainak itakan ka. Nang runa iti anak mo. Ha? Nalpas anapan ko yung chismis ti anak mo. Imbagbagak iti tattawa masikog. Kung gumarampingat. Kung saan mo't gayam. Ay, mababainak ka talaga, Mari. Nanya kalakit din ay Mare. Awan day jay, si Kaki di mo. Nakarkaro man tibain ko ita. Gaputa naggraduar ti anak mo anapan ko yung chismis. Idinto ta ti anak ko. Saan? Ha? Saan, Mari? Gaputa saan namot ngayon ka ti panagadal na. Ti dakas na. Nakasikog pa iti babae. Babae? Uwan, Mari. Dua babae ti nasikugan na. Iso akas taunay ti bain ko kan ka. Gaputa ti panangichismismis ko iti anak mo. Ti anak ko mo tinapanan na. Iso malagaya makundi pa udi kay jabalay damari ana, takinasaritan. Kwa. Uwan, Mari. Nagkidawak ka talaga iti sorry kan kwa na. Tamarunawak mo tan iti bain ko. Ay na, naimbag man dadabay ti panagbain anarik na mare. Kung naglagi din agnanayonan nga awan babain mo. Ay, si kakit dimot, Mari. Ay, mayat na dyan nga inaramid mo, mare.
Nagsorry ka, iti pa nang ichis-chis mismo, iti anak na, iti saan na pud no. Ay, una yan na biyag ay ya. Uwan nga rod, Mari. Mababain ako na talaga. Ti anak ko matinapanan ti amin at chismis ko. Iso man, iso nga agpanunot ka ng imbag, sakbay nga giwaras ka iti istorya nga awan mat, ti kinapod no na. Mawatam, ha? Anya lagi din ay ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Boy, kita hamdag iti agaayam nga ubing oh. Nagraragsak na. Wan nga rod, Nagkikyot da pay. Kaya't ko amadaantan iti baby. Sa anak tong aganakan. agur-uray ka kadi. Apay nga aguray pay laang. Taan niya ti ururayam. Damagag pa kini mami, no kaya't nanti madan iti apo ko. Anya? Ni mamin ti agdesisyon? Babe, makaungot ka man na nakon. Oh, abay timbakdar ka. Ay, gawid ako. Mamas boy ka talaga. Babe, orayan na ka. Saan nakapanawan dito'y parke? Babe! Boy, nagapuan nyo kin ni bakit mo. Nakita mat arimwar kayo. Mami, napan kami lang nagpagnapag na ijay parke. Apay anak kabisuot ka. Kasano? Di nakpampansinan ni bakit ko. Nagapa kayo kadi? Kayat mo, tamapan ko kasarita. Ay, madamdaman ton. Tamadamang aglutluto. Anya ayat tinagapaan nyo manan. Ay, ko ha, mami. Anya akwa, ibagama, saan ka ngagbabain, tasyak tinam? Kaya't na kanon, timadaan iti anak. Boy, kulakmat kan kay di, asan pa'y amabalin, tawan pa'y masnop at trabahom. Adaw mo ti trabaho. Kas ko may ti construction. Ay, nadagsin unay da at trabaho para kan ka anak ko. Diyak kayat amaparigat ka nga trabaho. Kasanunog sakit ka. O, di awanan ti paboritok nga anak. Mami, Saan ka madanagan takasaritak nilin? ay, pagkasarita madagos, mami. Ay, aywam. Tapno sa anak akagura. Oh boy, kayat mo pa'y kaditin na po, anak ko. Ay, owan ko mami. Pagdaydayetak ngamin ni boy, mami, tanaglukmagan. Dakkal unay ti tiyanan. Kasanuno. Siya, ti makamukan ko analin. Naskan amangan iti husto ni boy. Tanarigat mat no kumutaw. Naimbag ko mga rugmat no exercise, nagsadot mat nga rod. Naskan anayunan tanay tayo na po mo anak ko. Anya laki tinaya. Thank you, mami, thank you. The best ka talaga. Boy. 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 Ay, nasayat mo, no kasarita na kon. Nagkunakan kang agtugaw kang agbuya iti TV. Ingka ginaw. Ay, mami! Agi pulong ka? Sige. Aramidam ta outside da kulambo ka inton rabi eh. Apa, anak ko. Sige, kunak tumot ngamin ken ka. Maturog ka ijay ruwar tapno ibusan da ka dagiti lamok. Anya lakit din aya. Apa, anak ko. Awan, mami, awan.
Kunakmat kan ka nga agbuya ka lang iti TV. Tano saktagdangag iti drama iti radyo. Anya ka laki din. Oo, mami. Ay, sige. Ingkaagdagagan iti drama. O sige, agbuya ka aginggat kay kayat mo, anak ko. Babe, agtugaw ka nga rodan. Tasyak ti mapanaginaw. Nasaya atmat. Say-saya atam ti aginaw. Nabasa ko na naginaw, bakit? Inidap kon ti TV. Tanao maokon nga agbuy-buya. Umay mo man kita na ti pisang dito'y dakkal aso pa. Ay, isong arod da ita ti ibagakan ka. Tadumakdakal ti pisang na. Naskan agumatang ta iti baro aso pa. Anyat makunam. Oo, nakaring kayo pa'y balagayam. Ay, mami. Ay, damagak man kan ka? Nunas ka na gumatang ak iti baro aso pa? Nadadaal nga minan da iti daan aso pa kahit. Tamagan na pailao. Apay agumatang kayo pa'y laang. Sayang ti kwarta. Oh, nangag mo? Kunak tumat kay. Mabalin mo't nga apapan iti ulos. Ulas? Sofa? Apan iti ulas? Mami. Saan samot anapinta sa kitaan no apan iti ulos da ito pa? Ayun kaya. San anapintas akitaan? Ay kurtina laangan. Jay sabung-sabungan a kurtina ti pangapapyo. At damot kas jay ko. Nabayagan nga induldulin ko. Ala, umay mo ala ni jay silid ko, boy. Wan mami, injalaki din na yan. Oh, dahito jay ibagbagak a kurtina a pangapapyo ijay supa. Wow! Sabong-sabungan na. Di nagmayat niya laki din. Ay, ipakita kini bakit ko, mami. Day nga asawam, puro paggastusan ti amuna. Imbag kumama, no ado ti kwartayo. Wan nga raw. Kaya't na aganak kayo. Ay sos, nagngina ti gatas ita. Daya portupay, nagrigat. Saan akas ka rin na ti adda tagipin na. Nakaring ka kadipay, babe. Apay aya? Ipakita kailangan kang kada ito kortina nga impabulod ni mami. Iso ti pag-up-up tayo dyan na pisang aso pa. Sa anak nga interesado. Supa, apam iti kurtina? Na, kati sumad nga mintimbaga ni mami. Mami! Ni mami matla amin ang tipagdesisyonam. Mami, puro ka mami! Ni, agungat ka manan ako na ako, nagbugkaw ka pa'y. Makauma kan, boy. No saan ka pa ilang agbalbaliw panawan kan? Nakasapol ako nito apartment para kada kayo kinilakay mo. Ay, nasaya at matanong kasta manong. Asidag lang iti sentro ken nalawa. Mabalin ken amadan iti anak kiniboy. Tan nalawa da jay. Mabalin nga ipaaramidan nyo iti may sapay a kwarto. Ibagak to man kinilakay ko. Wen, pagsaritaan yun. Tapno maipareserve padagos. Ado nga minti mangayat iti dayja boarding house kag. O sige manong, awagan kan to adagos. Boy, aglut-luto ka din, di bakit mo? Wan mami. Anya nga'y tilut-lutuan na asidaan. Adobo a karne ti baboy. Kaya ti karne. Ingkaibaga asinigang abangus tilutuan na. Wan mami. Ingkan, darasam. Ibaga masinigang abangus tilutuan na. Babe, sinigang kanumot abang usti kayat ni mami. Makasidsidak iti adobo. Kan maysa, kanayon abangus ti sidsidaan tayo.
Isong arot ti kayat ni mami. Anyat imbagakan ka? Nalipata mon, ha? Ne, bumugkaw pa Anya nga imbagam? Sige, ipalubos mo pa ani mamim ti agdesisyon iti biyag ta. Panawan ka na talaga. Ay, unay ka mo ten. Ay talaga, naumakon kan ka. Kat, anya ti kayat mo nga aramidag. Agdesisyon ka mo ta, iti bukod mo a panunot. Nagrigat mo't takadwata nga rod ni mami. Isungarot a pumanaw tan ditoy. Balay mi daytoy, idi pa'y ubingak. Ag boarding house tan. Saan ka pa ang makapagdesisyon? No kasta, agbati ka, takaduam ditoy ti inam. Siyaklaangan ti pumanaw. Ay na. Nagmayatan ti alsam na daytoy sinigang ngayon lutomlin. Kitaan nyo man, duwa si daan ti inlotok. Adobo kan sinigang, ta adobo mo ti kayat ko. Ne, apay nga, saan mo't akot ko tiyan ni Boy ti kanan na. Ay, anya lakit din. Ay, boy, anak ko, mangan ka na. Gawan ganas ko amangan, mami. Taapay. Bayan yun, mami. Saan nyo unay abibibyan day ta aboyet? Mayat mo't numaawan mo't tiganas na amangan. Uray may salaang nga aldaw. Tap numaksayan ti timbang naman. Ay, kaasimot atoy dungdungwak nga anak ko. Anya aya ti parikot mo. Ibagam akin ni mami. Ay, kwa ngamin, mami. Oh, anya. Ay, babe. Ibagak ka din kini mami. Ibagam apay amasapol pa'y laang ang damagam kanyak. Agsaw ka na ta. Ay, plano ni Lynn, nag-boarding house kami kano. Ay, anyakat da ito'y ataon na ya. Tanagan ko man ang tibagbaganan. Anya, sumina kayon kanyak. Umadayo kayon kanyak. Ay, unayan. Ay, sana ka makagas. Ay, maatake aksala di na oras. Lynn, ni mami, matake ka nun. Ay, anya ti aramidon ta. Katpaypayam ani mami, kita-kita ang nakit din. Matake ka nun. Kasta naman na ibagata nga umadayo ta. Ay, mami, okay ka kadilaan. Marikata na nga umaasan ako. Ay, kaya't mo kadi pumanaw kami nga agasawa. Makaagisa talagan. Ay. Nagsan di barukog ko. Ay, mami, saan na kami paimot nga ibati mami? Saan kami na pumanaw? Dito'y kami nga agyan. Aging galumakay kan bumakot kami. Nangag mo, mami. Ay, mayatan tiriknak. Iyala ang daklangan iti tanong. Ay, nabang aranak unay. Apay nga si kalang mati umay mangkita da ito'y pagyanan nyo a boarding house. Siyaklaang gayam ti agyan manong. Si kalang, nilakay mo ngay. Agbati ata kaduan na ni nanang na. Ay na, makapakatawa kayo mga gasawa. Anya laki din na yati kasasaan nyo. Panawak man ida manong. Nas ka na agdesisyon itan ni Boy. No siyak wano ti inana. Babe, nakadigos ka din. Nenay. Anya ti kaya tasawon na gito maleta? Saan mo adamagan ta talaga pumanaw akon? Ay, Lynn. Ay, saan mo mo't kung mga aramidan ati kastoy kanyak? Aramida ka. Apay kumaasaan? Idi pa'y nga imbagakan ka. Di nakmut patpatyan. Tatila ang dangdanggam ka ti inam. Panawonan nga agdesisyon ka. Siyak wano ti inam.
mami. Madama ak ngagdadait iti pisa nga bestida kanak ko. Apay. Apay day tadak kilabag. Ay, ag boarding house kami kanon, kini bakit ko? Madad makaangas. Ay, mami, nas ka na maawatam ti sitwasyon ko. Si papamilya ak. Adan bakit ko, mami? Ay, talaga adya akong makaangas. Ay, mami, nakapag-desisyon akon. Panawonin, tapno mang bukal kami matkini bakit ko iti pamilya. Nas ka na maddaan kami mo iti anak. Saan nyo kadi kaya ti maddaan iti apo ko? Panawan da kon. Kasyak ba? Umaida kayon tulat tabis bisitahin, mami. Kana damat na kiti kakapsat ko. Umaida kayo tukat kadwaon. Talaga ka di nakapag-desisyon kayon kinilain. Uwan, mami. Sa dino nga iti pagyanan nyo nga road. Ije boarding house ije sentro, mami. Iti asidag ti eskwelaan. Ay, ijay green abalay. Ay, uwan, mami. Ay, amumot kayam. Kanuko ko jay kumarik na ijay. Ay, madlagayam. Ay, nalakakanto lang nga umay ijay, ah. Ay, ayan ni Lynn. Adak dito'y mami. Ay, Lynn, ay aywanam nila kay mo Di mo baybayan. Wan, di mo baybayan amamagaan itiling at jay bukot na. Anya laki din ayan ni mami. Saan ako nga ubing? Ibagbagak laang bata anak ko. Tasi kaka nga ron ti paborito nga anak ko. Anya laki din aya. Eh, kwa mami. Mapan kami nga rodan tanay. Agor ura di pagluganan mi. Ay, aguray man at dalaang damagag. Ha? Anya day ta? Kaano ak nga ron ngay ang maaddaan iti apo ko. Ha? Ay, bakit? Ay, kaano ka no? Anya? Uray day tadawagang pa'y kanya? Asam ko namlatan. Ayan niya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Unay mo day tapa nagpabanglumon lakay. Abak mo pa yun ti baro ang mapanagaro mo iti balasang. Ay, sus, nakababain mo't ah. No, kastoy ti angot ko alab-salab sandak dagiti kliyente ijabang ko. Kas kalabaro ang mapanag-duty. Ay, iwan kaya bakit? Agobar tayo makita. Ngamin, agsakit niya may sa security guard na kadwak. Marabyan ka manin nga rod ang agawin. Ay, kituon ah. Maturog kan tulatan. Tadamat kanyak ti tulbag, day tari daw. Ay, mapuyatan akmanin nga agaw awir kadagiti kambalta. Sapay no iti rabi ipay mga rod ti panagriingda nga agsangit. Ala, inakiding. Narigat ti mala daw ba kay? Inita, nagkapuak iya bangkaw. Napangkuinwid raw, di kakaisuna kwartamay kaninanang mouth. Nakita yun ni Roger ijay, tatang. Iso ti naka-duty aya. Un tatang, nagrubat itay bigat. Day, sa bali mo tinakita ka naka-duty di bangkaw. Talo kay dagiti security guard. Awan mo ni Roger. Ah, awan? Nukas na. Sa dino ay nga rod tinagjut yan na. Ay, abangan mo no ada nang ibaw nanda. Ay, umay ko man kitain dagiti apo ko kasingay. Mailiwak kadakwadan kay. Ay kauna tatang. Ni, anyangay day tay gemyo. Ay ayam da atrak-trak. Agpada da, tapnosan dan tong agapa. Ni tatang mo't, babasit da pa'y unay. Saan da pa'y nga mo ti agay ayam. Kay din tong dumakkel da. Tatang, mapanyuman kit di kitaan ida ijay krib da. Ang mga no nakariingdan, agluto ak iti pangaldawan tayo. Ay wag, ta mangaldawa dito'y balayaw.
Malah na mapangkumang kita ay. Ay na. Nakay-ayo na gito yung anak mo Ninita, naglaingdan ang katawa. Wan nga ro, tatang. Ang sangit sangit itirabi eh. Siyak ti kaasi ang mapuypuya. Nas ka nasublatan na kanila kay Mau. Isumulagaya makumot-kutong ka na nakaw. Pasaray ngamin adda duty na itirabi tatang. Ay, kasta ka tiriga na no security guard iti bangko ti asawam. Wan nga ro, tatang. Ang imbagla jay adda trabaho nan angam jay awan. Sa bagay, dakkel samot ti sweldo nila kay mo ijay bangkaw. Adamat tatang. Iso amagatang ko dagiti kasapulan dagiti anak mi asinging. Ay, adaman damagaking ka ninita nakaw. Awan nga tamot ti babae nila kay ma'am. Ha? Ni tatangan aya. Kasano ko mang agbabae, kadwa dagiti anak mi. Kan madlaw ko magkatatang no adda babae na. Ay, sa bagay mo't kidi Nakaluto akon. Mangantayon tatang. Baybayan nyo pa'y ang dagiti singin di takribda. Ay nagsangsangit man ng dagiti kambal dito'y kribda. Mabisinda siguro. Apay ngay. Awan ni Roger dito'y abay ko. Anya ti oras na ya. Alas 11 itirabi eh. Napanan na nga ta. Ay, una yan. Itimplaak man pa itigatas dagiti ubing. Nakapimpintas kalata talaga, Daisy. Kunam lang, dayta. Ha? Awanan ko'y tibaeng! Nene. Kaano nakpay aluklukon, ha? Sumumbat ka! Ha? Isumat lagayam asaan na kaanakita ni tatang ijay bangko itay. Uray ko nam ajutem, tasabali maggayam ti papapanem! Aglablabas ka na, Ninita. Ha? Apay anay turod na kalukuan, ha? Natadaan lang di cellphone ko. Gapot ay impurwak mo. Rumbong lang detakan ka! Oh, panawan ka malangan. Pumanaw ka! Katsan ka nga subsublipay! Pinanawam day di asawam alosyang. Kahit no dinadaan na ti cellphone ko. Sinipat nakpay. Anya lakid din aya. Kinaramutan nakpay. Ay sus, kita amnay. Umay ka. Taagasak dagita karamot di tarupam. Ay, naamuan nan ti relasyon ta. Kat anya kumaita. Nasayaat kit di tawi na yawayaan na kan. Saan ka di anabayagan aday ti tarigagay mo? Ti agdan na taadwa? Ay, katuan Pues, napatganin tikid daw mo. Duwatan nga agdan na. Bay amon day jay nga asawa mo. Imanawan niya Roger, ito'y balayaw. Wan tatang, makalawasan itasaan ang nagawaawid. Kahit kasano kayon ngay nga giina. Diyak amuno anya ti aramidag tatang. Imbag kumabot mangtay, di ti sustinto day tang asawam. Amuna mo day ta responsibilidad na. Ay, naskan ko mga mingagsarita kayo anasaya at anak kaw. Ay, saanan tatang? Naamwak iti kadwa na a security guard. Anabayag gaya man ti relasyon da iti day babae. Ngagtrab-trabaho mo ilaang iti bangko. Ay, dagitawa ng bain. Pampanunutak ita. No kasano ang mabiyag ko dagito'y singin nga anak mi. Nagbabasit da pa ilaang. Malah,
Saan ka madanagan? Tanda kami ang nakasagana at tumulong king ka anak ka. Saan da ka baybayan? Tangadag lang matitiw balay, amang kadkadwa kadatatang kananang, ibati mo dito'y dagita singin, tagbiro kay ti trabahom. Wan man manong. Ibilang ko idakas anak ko, tawan mo't asawa kan anak ko. Ay na, agyaman ak manong. Isukat adyak kaya ti makirelasyon, kapoy ti day tarason. Awan na talaga ti mapagtalka na lalaki tatapanawan. Nung sana mamartag, babaero da. Ala, saan ka madanagan ni Nita ading ko? Da kami kadatatang kananang, ti makaamon ka dagiti singin nga anak mo. Anya, inikanda ka iti surat. Wan nga rod, ikatundatan iji bangko. Immoral ka no, der aramiden ta. Anya lakid din. Sus, kasanoan amuan da ti relasyon ta. Kat, nagado tinangidandanon kin ni manager. Ay, at birok tan ang rod, iti sabali ang pagtrabahuan ta. Ay, sika pa'y lang ti agbirok iti pagtrabaho. Kahit ko pa'y lang ti agtalina diti apartment. Nabannog ako nga agtrab-trabaho. Waitress ka no ba? Itinasir ka na trabaho ni ading mo ni Nita iti restaurant iti ilay. Ay kat nasayahat ano kas tatang. Unakin ko na nga oray basit ti sweldo na, basta na pagtrabahuan na. Ay na, saan nga agpili-pili, takasapulan na ti kwarta ita, talagsinadan kinilakay na. Sa bagay ah, Narika ta talaga ti single mother, tatang. Sikat ay makaamoy di amin. Hello? Hello. Kayat ko ang makasarita ni Roger. Tilo siyang amisis. Anya ti bagamkan ko na? Kayat ko ang makasarita ti asawa. Asawam idi, saan itan? Siya kun ti kayat na. Saan nakan akayat? Pangaasim ta itad mo ti cellphone kin ni Roger. Takayat ko ang makasarita. Awan ditoy. Napatag-unay ti bagakan ko na para kadagiti anak mi. Tulang ka kadi? Kunakmat kan ka awan dito ya. Saan ka man naong manawag? Imawag jay lo siyang nga asawam. Ah, kat, kinasaritam. Marurudak man. Anya nga itimbaga na. Kaya't na ka no makasarita. Amok mo ti baganakan ka. Sustento! Ah, kwa, isuda ita ti kayat kwa pagsaritaan ta. Jay sustento para kadakwada. Jak kayat nga ikamida. Ne, ay kat para kadagiti anak mi titid ko. Jak nga rod kayat. Bayam nga iso ti agbirok iti ipakan na kadagiti anak nyo. Saan mo't abaldado Napigsamot nga agtrabaho Ah, Jay sweldom, kukwak amin, Roger. Ha? Jak kayat nga nasa bali ang kabingay ko. Nalawag! Sa anak mat nga rod anak katurpos iti panagadal ko. Tapno makastrukak iti napintas at trabaho. Mabaling ka mo't latang agbaligi. Ura na awan nalpas mo. Agbababawi ak manong. No kumatain lepas ko ti panagadal ko. Imbes anak ki asawa ak. Mayat ko matibiyag ko ita. Saan mo na may subli pa tinapalabas? Sangwam kit dino niya tagdama. Panunutom na kita anak mo. Nagado di ta mabalin mo aramidan. Tapno mabiyag mo ida.
kayo itinatang. Ah, Ninita, Roger, klako kay tan itinatang? nasken, tapno mabiyag ko dagiti anak ta. Tapulos met asaan ka amang mangted iti suportar. Ah, ay, eko, pangasim Saan ka nga giskandalo dito palengke? Nagaduti tao. Tapay, mabain ka? Mabain ka iti aramid mo, apan ang isukat mo kada kami iti mas ubing a babae. Ha? Ay panawan ka man langan. Saan namat maturog ti Diyos, Roger? Nagado ti utang ni Ninita. Agsasaro daw dagiti agsingsingit. Kasarsaritak mat ida nga awan pala ti pagbayad na. Dumakdak ka dagiti anak na. Kit umad-adon ti pagkasapulan da. Pudno day tatatang, agskwila danton. Ni amin Ninita ti makambo ka dagita abanag. Sana bale, tentun dumakkel dagiti ubing, isudan ton ti mang tulong kininanang datatang. Sapay kumaa, anak ko. Nay, apay mo ta na marabrabyan kang agaway. Anya ko mat bibiyang mo? Ay sus, kinogdenden nata. Nasken lang apakibiyangan ka. Sa anak nga asawa. Iso adinak man tagikwaan. Anya, Nauma akon, Roger. Di mo tan maitad dagiti kayat ko. anya lagi din. Naumakan? Huh, kurang pa'y nagiti itid ko ka. Binaybay aklang arod ti pamilya kon, para ka. Tapno laing maitid ko amin na kayat mo. Apay, kurang pa'y nagiyay. Hay, nabanugak kayat ko ti ginana. No. Di ta kasalas ang maturog ah. Diyak kayat ti makikaidakan ka. Naggraduaran iti high school dagiti anak ko, manong. Ay na. Uray siyak mo't. Maragsakan ng unay para kadakwada. Nataytayag dan ngam siyak, manong. Kaano lang iti siyak timang suksukat iti diaper na. Ita, babarudan. Wen manong, nagbunga mo laang ang tirigat ko kadakwada. Isu nga uray si ka, kablaawan ka matang. Nakapaggraduar ka, uran magmaymay saka anang isakat iti panagadal da ading ko. Wen ngam saan mat akas ka rin na tirigat ang nagdaldalanak. Ken amok, ado pa'y ti mapasarak arigan. Takayat ko ang makalpas dagito yung anak ko iti panagadal da. Agwo-working student dagiti anak mo. Tapno maituloy da iti panagadal da. Wen tatang, isuda mo lang tinangibaga iti dayt na. Total, dadakkel damutan. Kunadaasan da kano akayat ang marigatan ka. Iso ang nagdesisyon da nga working student. Nagagda nga min, tatang. Amo da nga may inti kasasaan mo, wala ka. Kaya damot ang maksayan ti panagrigrigat mo. Wen tatang, pudno day ta kinunayo. Ay wan gayam, ada bisita medical man. Awan ka mga gamay. Napanak nagisursur iti order a frozen foods kadagiti customer ko. Asino day ta bisita kaya tatang? Ni Roger. Ni Roger? Nakalagip man kalpasan ti manu atawon asaan ang nagparparik na. Kaya't nakakano ang makasarita. Tapay pay laang. Damagag man king kaday tay. Kaya't mo kaday ti makisinubyan king kuana. Agang angaw kayo ka di tatang.
Saan kun akasapulan iti biyag ko? Oh, nagmayat matan daytoy disenyo nga inaramid ti arkitek abalayo ni Nita. Wan manong, regalo da kano kanyak dayto abalay. Agasam day ta panagdungudaken ka. Saan dakpay kit din akayat apagtrabahon Ha, tapay pa laang PMA graduate di may isang anak mo. Di mo't may isang architect. May tada amin na nakayat mo ni Nita. Saan mo nakasapulan ti agtrabaho pa? Pudno day tamanong. Ay na, nagswerte ka na dan itinaanos ka nasisingpet nga anak ni Nita. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.